ويلكم يا أخت العزيزة يا أخت الكريمة بقرقات أخت لفتي الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله لسو من السنة قتل እና ምን አለ አዳ አርሲ ኬሳ ዋቶ ኮንጃለ በጣም የወደድኩት ነገር አልহামዱሊላህ ዋን ሃቲ ኮቲ ፈባን ኮና እንጀረን ኒካ ዴማቲ ኒካ ሽለን ራቡሳ ጀደኒ ማቲቲ አሰይ እሺንለም ኒካና ራቡሳ አይቴ ማቲ ሽትስ ማሲከነት ሳሶፍተ የቹዳ ማል ጀደ ሰይተን ፋዘሪ እንተልቲ ተንጎሳቲ ቴቲ ሚቲናንጀ እንተልቲ ተንጎሳቲ ማለ ቴቲ ሚቲናንጀ ዋን አትደደብደ አነቱ ያለ ረቢ ወማን ደደቡ ጀደ ማዘሪን ኮዛ ከሰተ አከሲን እርግተን ሁንድኑ ሃቲ ሺሌ ሃቲ ትየለ ማቲን ሁንዲ ፋና በደኒ ያለተኒ አሲንጋሃኒ አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን አርዳ አከኑ ተኩታኑ ንጎዳኒ የቹዳ ዱጉማ እንተልቲ ተንጎሳቲ ማለት አባ ፉዴቲን አናጋ ፈደለ ጃላ ሐማ ፈደለ ተው እንተልቲ ተንጎሳቲ ዱጋዳ እዛ ነው የተራዳውት በቃ እኔ ባኤን ተገመደ እንተልቲ ተንጎሳቲ ማልቱ ተጎደ ማምርገማል ራቀብደና እንጀደ ቹዳ ፋዘሪ ምርገማል ራቀብደ እስለማ ወለርግተኒ ወልፉተኒ አርዳገሩ ከን ወልፉድ ማቲ ለማኒ ማለ ጎሳ ለማኒ ማለ እስለማኒ ሚቲና እንጀደ የቹዳ አባኮ ሃዳኮ ገለቶማ ኡልፋዳ ኦሶሲን እንቀባኔ አረጃርቲ ኮቲስ ወልዴ ወንደንደው አከኒካ ወልራቡና የነን ከመሰው ወልራቡፍኔ ስላ ገርገረ ጅራታ ቱረ የቹዳ ገለቶማ ኡልፋዳ ሃቲ ሺሌ ናገለቶማ ሆራቡላ ኡምሪና ይረዳ አከን ወዳ ሂምባኔ ፍጣሪባ ጣርተኒ ጣሪባ ዋን ኢልማንታኔ ዋን ኢልሞቴ ሰኒንታኔ ናታታኒ ሃቲ ሺሌ ገለቶማ ኡልፋዳ ሃዳቲ የለ ገለቶን ኡልፋዳ አባኮ በገረቢን ኡምሪ ከንኬ ሀጋርዳ ሲካይ ሶሲ ቀባቹ ባዴ ሰሬና ኛቴ ዋንጃላ ዱዳቤ እንተልቲ ተንጎሳቲ ኦስዋቲና አንጀቹ ባቴ አናርዳ ስላ ከነ ህምቤኩ ቱሬ አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን እንተልቲ ተጎሳታኡ ስረተን እርጊ አባኮ አይሆ ገለቶ ሙልፋዱ ሀጋዳዋ ያባሃ ሰምቤኩ አን ሚዲያ ከነረቲ ናጅራዱ እንተልቲ ተንጎሳቲ ተንአርዳቲ ናንጀቴ mirgamal raqabda nanjette ammalle mirgi tangosati intalti teessani ummata kiyya galatoma ulfaadha xariba ina wajji xartanettani bians boyicha kiyya male waanu nuken jiddu jiru isin himbeektani ture wanti nu jiddu diru bakka akka addabanu ture wanta ef dubbichi nulle abdi kutanne ture bakka jireenya kana keessatti abdi makutanne adduma bahuuf wasanne ture garabiyyaatti gaafa galtu birri akkaawunti ishee jiru guutuu gara akkaawunti kootti deebiste waa hunda sirreeffattee tumaan deemte gaaf kaanii maatiin koo yaalatanii bakka tokkotti akka nu deebinu nu godhanii galatooma ulfaadha ያን ያሰብከው ሰውዬ ደግሞ አልተሳካልህም አሁን ደግሞ ተውባ ተመለስና ወደ አላህ አብዲ ስቶፕ ኢት አስርገጥ ሂድበትስ አዩ ዶቶ ብሻስ ዲብ ለቤታ አማ ተኮፋ ቤታ ወን ስራ አይገሙ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاميلي أبدي ومن خيركم بيتا والكيس مجرى والله الحمد لله هند درا ربي ولتي سين ديبسي يسين لي أكونين يسين شبنتي سين لي أكونين كين شبنتي يسين تجني الحمد لله رب العالمين لله رب العالمين وبوليس خيا أصبرت أنت ما وكالب والربين إجارينم ديجون دندو والرب ديجنم إجارون دندو واني اتغورو قبدو ربي كيتي غلطه قلت الحمد لله يجي ربي نما جالتنا دسم بافني سيمت يچو والله وبالله انا مريم لاي خير ربوي والله العظيم مجتي برت ترغناني مال سنجد كيس انا ربكم نغمچي سيتين دفه ولسي مالي دافي الحمد لله رب العالمين انا الحمد لله رب العالمين ربي انقلني هاغو مالف ربي كليس اللي ولدت سنفيده سيارسي إرّا إسي أوفي جمع إرّا ربي نكو يالا مكنات هذا اللي مياغنا نياتو وانا تبيكو قبتو كناف أتموه إيغالات ربي كيتي مالي أمتا سيوجي بواتو رغالتو ما جته بقينو
ليلة أنا قردمو تركي بركي ستمو والله وبالله وتالله فالفل انجرا انجرا اجنا ما جرتي جرتي فكنيا فتم إبن بوو يوسي كبه تكا هو تايفو دي في تايفاسي يوسي كبه يو غيان كيغه مالي دون دندتو كنا بار أكاسما بار إبن متابي يجتشو بار والله علمي نما وتكسي كون دندو غروه يو أتي وان سنة بكا كنتي wanni sun namiidha jette beekta nyaatni ati shakkaa nyaattee usi dhukkubsa beek nyaannummaan qulqulluun guyyoo shakkaa nyaattee dhukkubsa tokko ati illee gama rabbii keetii deebii ibaadaa rabbii keessanii godhaa duniyaa qofata irratti wal faarsuu miti miidiyaa irratti wal faarsuu miti akka rabbiin borullee wajji jannata isinii kennu rabbiin inshaallah warra akkasii isin haa taasisu lammaffaa isiilleen kunooti atilleen kunooti waa kanaan nagahee bofa gabaa bahee jettee dhan jaartii nabibi hingaa jaartii ta'een jaalatta hin ofii miidiyaa irraa dhaboota har'a keessummaadha simannee jirra gammannee jirra mucattii tana ija namaa dura miidiyaa dura fidde bultii ta'e akkatti maarroo gootu akkatti maa sama ante basintummaa hunuun aqum ibqaq ante abdiine basintummaa hunuun achilu baqa sartee bataan alfee bataan baqa wallahi billa baabaa kiyya ila wallahi maali beeytaa dhugaa walitti muudha jechuu ila obboleessi نمول أنا اللي سيقالي نهندي خيني أتشو يقال لي والله إجنا ما أبولي سخية إجنا ما تنبدو بر إجنا ما تنبدو بر إجنا ما تنباورك أبدي حبيبي والله باورك قدك أبدي حبيبي انت لتكا بيمسودي كانت مشرة إسي جيتي أفتي ويتسين كالباتي قولتو هاتو ما نسيك إجنا ما قاقو mucattii rifeensi irrumaa harca'e paaralaayiz taate mana galte eenyu nyaate kaan tufsiisi kaan godhi kaan tufsiisi yellam hin jiru waan godhan dhabanii maal jedhan beektaa hanga namni isii nyaate du'utti addunyaa kanarraa galutti fayyaa argatu jedhan haatumti ishee duute sii gale shakkite fakkeenyaaf atamma ati yoo ana yoona shakkite maana shakkite siin jechuun danda'u dhugaadha jedhamaati ijji namaa kamuu paawara wal caarti bare ijji namaa hamtu namni kenna ammoo maashaallah jedhu ammayyuu isin irraa anu akka kiyyatti ofirraa eegalee mee warra jala jirtan maashaallah irraa jedha ammayyuu maashaallah baga rabbi walitti isin deebise maashaallah dha barreessa silaa maashaallah beeytaniisi wal abaaru maashaallah jedha barreessa maashaallah rabbi jaamtu sirraa qabu abdi በጣም ልጅነት አለ ዱገም ስትማል ጆሉማ ቀብድ አሰረተ ላይ ስትም በርባዱ ከሳን ሲብል ብለ በቃ ሲጋ አረትያት ገለጀላ ጃለልት ተሰን ዶክሳ ሃታት ቀበዱ ሚዲያ ሲላ ሁወን የሮ ከነት ቡልቲኒን በረከቱ ilmeenin barakatu duniyaanin barakatu adhatu jaara baruu yeselmina maali ijji namaatun hamtuu dhabaabaa khayya ijji namaatun hamtuu caalte ija namaa rabbi sirraa haa qabu rabbi ija namaa isinirraa haa qabu waan isin jidduu deemaa rabbi isinirraa haa fuudhu isin jalaa haa kaasu iccitii teeysan dhoyfadha jaalala teeysan dhoyfadha waan dalagattan miidiyaa irraa goraa dalagadhaa rakkoon qabu ka kaameraa jalbaa akkoo buduu caawota alla jaalala isirra mudhatu malee ta'u namni arguu qaba dirqama laa wallahi jaalaltuu ta dhoysaa sadi baabaa khiyya jaalaltuu ta waytaa namni nama agarre waytaa kaameraa tolfatanii kijibu wantattaan isan jaalalti dhugaa isiidha dhugatti wal jaaladhaa dhoysatti wal jaaladhaa lafatti wal jaaladhaa wajji taphadhaa mucattii tan asirra fiddee akka kalee gootu yoo goote ammallee ofii keetii waa ofitti fidde sitti mee jiraan arreesi ofii keetiif hin beeytu beeki ammayyuu ofii keetiyyuu waan si jiraan beeytu si galee ofuma keetiif si bichaa miti kun amma waan mul'ateef malee guutuun kenna hagatti miidhanamma gaafuma sargi kiyya hagatti miidhameen beeka keessa kiyya illaa ammaa bakka na goddole beeka si galee wallahi laazim የጎደለብኝን ነገር አውቃለሁ ከናፍ አካ ኦቦሌሰ ከቲት ከሲቲሙ ቡልቲ ተንቴ ሚዲያ ረጋልፈ ኦቦሌሰ ከየተካ ቡልቲ ሚዲያ እረባቴ والله ነገን እሲ ዋርንጁ ነሙ ክጂሙ ዋዶ ዶይሳ ሚዲያ ረት ፊልተር በበለች ፈቴ ካመለ ከሲ ኢሳኒ ከሰርጉራቸ ፈካታ ኦሶበነን ማልቱ ጅዱ ሴና ከማ አፋን ነጋሃ ራሰት አፋን ነጋሃ ሰንከን ከመና ብራቲን አፋን ነጋሃ ሰንከን ከማኒ ዮካም መስታይስ ብረት ጉርሱከን ዮካም ማና ኺያና ከም ቡልቲን እጅና ማና መሰይናን ቡልቲን ነማ በረካለን ጎደቱ والله وبالله كجب ጉቱን ኢሳኒ ወር ሚዲያ ይረወል ኦፌ ማር የቆንጆ ማር አባባ ጅኒ ورب الكعبة ستهم قافة أسوق القلر والجكة لفتت بريتو جرتا نمبينو كيساني ربي هاتوجو قافة أمو اسما أرقا دي دار باركينجي بلو جرا جارسي قافة اسينو اسما أرقو دي دار فمانا هرجاتي قلت اوف جتو جرا بيك نوم أكلبو في جالتو كان جالتاتي بدي بار إجانا ماتي إجنا ما إنو ينتولي
ijji namaa eenyumaaf hin taane ijji namaa hayin namaa muka jiidhaa goysiti namni kenna maashaa Allah namarraan jedhu bultiin tama lafarraati miidiyaarraa bultii tee galfadhu waan taate dhoyfadhu waan hundalleen dubbatan waa hundalleen haasaan tawakkal ala Allah amrii kee gara rabbii keetii ol deeffadhu haadha abbaa gaarii qabda haadha abbaa gaarii qabdi isinis alhamdulillah jedhi du'aa'ii isaanitti deeffadhu wallahi wanni biraa homaa sin tuqan kanatti amani jala sarar jechuudha sii galee maali akka amma jettu kanatti abiibii xiyya xalaatallee ofitti hin bitiin haqiiqaa isaa ka beeku rabbal aalamiina qofa wayitasa yeroo qammamuun agarreeti bakka inni dhufeen agarreeti maaliin akka ta'e agarreeti qalbiin ilma namaatu waa shakkiti dhugaadha wallahi waa shakkiti dhugaadha miftaa seensiin waa shakkiti qalbiin namaa maaliif ati ammoo shakkiin sheeyxaana beeki sheeyxaanarraahi waan akkana kanatti gaafa amante nama xalaata fi bitu ammarraa saa amma kanarraa yoo rabbiin sodaatte waan nam takkaallee hin dubbatin rabbii kee galatoon faamilii kee galatoonfadhu rabbii kee galatoonfadhu awwalatti rabbii keeti galatoomuu qabu itti aansee faamilii keeti itti aansee ummata gaafa ati boottu wallahi si wajjin bu'a kaasatan ijoolleen shamarraa jechuudha namni keenya miskiina namni keenya wal keessa jira warri miidiyaa kun nama ijaarsa kee hin feene nama diiggaan keessa gammachiisu jira nama diiggaan kee wallahi jismii isaa kan adda diigu jira wal keessa jira ilmi namaa jechuudha ummata as jalatti hordoftoota nam 100 nam 100 famaa qabdu hadisi garaan haadhaatu burreedha nam tokko baatu si gale marti si jaalataa miti marti si jibbaa miti marti si yaadaa miti marti illee si yaadaa miti si gale guddaan ammoo iccitii ufii namni dhoyfatee nagaa bahe jaalatante manuma godhadhu jaalatante algaa kee irra godhu kilaasii kee keessatti waliin tapha kee algaa kee irra godhadhu jaartee biratti in haasawii waan jaartii teeti isiillee namatti hin haasawin ibaadaa rabbii keessanii salaata rabbii keessanii yoo quraan ofillee qaraatee latte qare yoo qara'uu baatte suuraa baqaraa kun ulaata teknooloojiin tole mana keetitti bani ganamaa galgala wallahi achi booda hiisni sittartu akka leen jirtu mana kee mana quraanaa godhi mana kee mana diinii godhi ilmaan siidhatullee fahamii sii godhatti agartee atillee rabbiin si tiisa rabbi si haatiisuu baga rabbi walitti sin deebise rabbi walitti sin deebise addaan isin hin baasin inshallah wallahi rabbi umrii keessan haa dheereessu ilma ajaa'iba ilma ikmaa qabu rabbi sin jidduudha haa baasu ilma agartee addunyaa tan agartee addunyaan jalaa cadhibsu rabbi sin irraa baasu obboleeyyan tiyya warran heerumne warra as jala jiran bultii gaarii rabbi sin haa hiru warra bultii keessa jirtan bultii teessan ijaamtuu rabbi sin irraa haa qabu muraada keessan rabbi isin haa guutu salphina dunyaa fi akiraa jalaa rabbi nu haa baasu sababa kenna ilma namaa rabbi hin balleessin sababa ilma namaa illee rabbi nu hin balleessin sababa diiggaa bultii namaa rabbi nu hin taasisin agartee sababa daddaaqumsa bultii namaa rabbi nu hin taasisin sababa imimmaan ilma namaa rabbi nu hin taasisin sababa diigama ilma namaa rabbi nu hin taasisin namni wal jaalatu sababa kennan addaan hin bahin agartee nama bultii namaa ta diigamte ijaaru malee nama bultii namaa ta ijaaramte diigura rabbi nu hin taasini ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربيك يا إجهمت يا رب نراقب يا ربي إجهمت إجا ظلمي إجا هزدي رب سنر هاكب هندر ربي هاكب وان دلقتن كيس بركة رب سني هاكاو أغرتي مجتي وانسي كيس التفقوتو بسم الله الرحمن الرحيم أسي أتشين ديمتي أتشين سفارة أتشين أتشمت ربي سر ربي كان بودا متان سلقو من إذن ربي متالن سلقو من أما بود أغرتي والله ربين أغرتي تنين akkuma ati liyaalattee deemtee wudi baqa jettee hafne abbaa manaa kiyya bultiitii jettee deebite bultiitee keessaa rabbi sin baasin nama bultiitee keessaa si baasu deemu rabbi ofii jalaa haa baasu ani kanaa olilee isinitti hin dheeressu jabaadhaa ammallee akkuma sin jedhe irra deebee sitti hima bultiitee miidiyaa irra galfadhu amana rabbi sitti haa ta'u si'ii fi warri si fakkaatu warri ajjala jirullee rabbi sodaadhaa galchaa bultiitee san galchaa miidiyaa irra numartuu jaartii qabna والله قلشا ميديا الرابولتي تسن لو يفتنا وان أرجتن وفي خيسن يو بسم الله جدا ما شاء الله جدا وفي كرابة وفتقاري وفتني بعد يا أخي مال تعتبر الجنمات هزدين الجنمات حاسدة الجنمات ججبة رصاصة سجلين كم نجيم على بيك رصاصة بودة كعلمنا ما هم بين ربي صدق لا تفرق الرقبة نما نكسي ربي على فسو ورسي جواتارو سدسني قول بيت أرجعت أنا بزيادة جرو أكسي ربي على فسو ما كجماعة باباكية وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نمت كيسانو غلطوما الفادا شيخ سراج اللي غلطوما الفادا سنين جنة ياو سري لا وانت سنجتن هندينو بلتين لوكسامان تولتي
rakkoon dammoo nuti kan hojjennu hojiin keenya hojii miidiyaa irraati. Ishiin illee onlaayiniidha kan dalagdu. Anis onlaayiniidha. Kanaafuu dammoo miidiyaa kanarraa baay'ee ulfaataadha jechuudha. Miidiyaa yeroo kanatti. Ila abdi shaayila waa takkatti bar ka dalagaa rakkoon qabu ishiin dalaguun ati dalaguun dhimmi dalagaa rakkoon qabu. እዚህ ሚዲያ ላይ መጥተህ ፍቅር እንዳትጫወት በቃ ይበቃሃል። ኢንሻአላህ ዋንጎቱ ለፈጎዲፍ ወላሂ ስት ሙአብዲ ይፈማና ጎድ ወላሂ ወረበል ካዕባ አንተ ከልብ ልታረገው ትችላለህ። ወሪ ሚዲያ ዱፌ ሚዲያ ሀረት ዚዝ ጎድ ረጫላ ጃለ ከጂባቲ ዱጋ ቤታ ከኦኔ ኢሳኒ ከስ እንጅረ አባቦ አርካ ወልከ ኑፊ ካሜራ ያደ መጃን አውማቲን ከፈራኒ ስልኪ በሬደ ማሻአላ ስማርት ተርካ ቀበኒ ካመለ ወላሂ እንክጂባን inkijiban dhugamas irra inkijiban bakka akka miidiyaa irraatiif akka lafaa garagara inkijiban jaalalti qulqulluun tama lafaasan tama kalee abbootii teenyaa san tama kalee sanamni miidiyaa irraa dhoyfatee garsa dhugaatu online hadii isin jedhu dalagattu maa dalagaan jiru namni kun wannuma dalagaa dhimmi dalagaa fi dhimmi biraa garagara sii galee arra waan biraatii miti. wanni rakkoo kana fide waan isin asirraa wal gootanii fi waan isin goggodhatan sana malee ati dalayde isin dalaydeedhaa miti. Ilmi namaallee ammoo waa'ee dalagaati miti. Dalagaa keessa rabbi barakaa keessa isin haa kaa'u dalagadhaa. Namni isin waanyu hin jiru. Namni waanyu ta'uu fi dhaba si galee. Garuu wanni guddaan asirraa maarruu fi jinni san dhiisi sittaa hafu abbaan fedhe lakkisi isla kunoo isin sibirarti yoo kanaaf kasiin taane taate. ila kunoo isin sibira taate yoo miidiyaa barana oofi akkasin oofi sin jette annatti hin fakkaatu wamaa waan guddaa miti waan jaartii boruuti faayidaa qabdettee ati jettu qabtu numu ittiin nabira jirtu obboleettiin tiyya kunuuti nabira jirti ana dhageettuuf taasaa kana yoo jennu fayyaa ishii barbaanna sii galee nuti hadha ziz jettee isiin asirraa fiiltaraan nu bareeddee asabatu ilma bareeda asirraa dhalte akka shanyii gaarii isiin intala gaarii nuu taatu feena malee akka isii waan yeroon dabarsu kanaaf karaa jettu hin barbaannu sii galee haganamee dhibamtee muyyattiin daa'imti cabdee agartee bakka adda addaa deemtee deemuun kunu dhiibbaa guddaadha si galee wacii meeqa taate waa meeqa baafte waa meeqa jedhame waa meeqatu qilleensa meeqatu isin see rabbiin ammoo qilleensa illee isin jidduu fuudhee agartee isii deebisee ani wanni isin jedhu kanumaa sirra dheeradhee namallee ol galchitee carraa kennuufi dandeettaa sirraa gadi bu'aa amaanaa sitti haa taatu nasihaan tiyyata isinii dhaamu warra ajjala jirullee warra ajjala jiruuf sillee waan argattan hin himina waan qabdan hin dubbatina. Agarte yoo uffatanii baatan ufiyyuu ofirraa maasha Allah jedha ijji abbaatu abbaaf budaadha isin galte hakuma dandeettanii yoo dandeettan yoo manaa baatan bismillah tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah insha Allah akkasittiin rabbi sinaatiisu jajjabaadha zamanni zamana teknooloojiiti yoo ofilleen qaraanee quraanarraa zikri sabah agartee wal masaa jettee ka ganamaa ka galgalaa ka shayxanaa kana hunda yoo banattan teknooloojiin ni jira kanaan rabbi nu haatiisu warra ofeegu rabbi nu haatiisu ofeegaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قالتهم الفادان كيس بلا خورا بلا عمري ربي سنادي رسو كان جالي بيكا جارا سنين جنة أيو كينيا قرصا كينيا شيكا كينيا قالي قالتهم الفادا الفين سنين دي سنين دوغا جيتش سنين كابو الفادا سنين جنة أمرم تكيس إن شاء الله ربي وانو جباتهم دونو فالا فيسو هندوما كيسا نيو kanaaf dammoo warroonni gammachuu kiyyallee na wajji qoodamtan galatooma ulfaadhaa warroonni deebitanii jajjabeessaa jirtanillee warroonni kaleellee akkuma san dammoo galatooma ulfaadhaa an dammoo yoomillee akkuma isin galatoofadhetti dhugaa rabbii warroota fooloorsii kiyya hundumti keessanuu galatooma ulfaadhaa asirra na jirtani sammuun koo gubbaa na jirtan jechuudha warroonni ana fooloo gootanittan hundumti keessanuu naaf jiraadhaa horaa bulaa galatooma ulfaadhaa ulfinni isinin dhiisin beekaa jaaraa isinin jenna hamtuu isinin tuqin biyya isin jirtanitti lafa isin jirtanitti fayyaa rabbi isiniif haa kennu nageenya rabbi isiniif haa baay'isu nullee dammoo nama irraa baratee qajeelee jiraatu rabbi nu haa taasisu nu lamaan akkasitti walitti deebinee jiraachuudhaaf bichaa waan walitti deebinu seenee rabbiin dammoo wanti inni dadhabe hin jiru walitti nu deebisee jira. Bicha aga abdii kutetti rabbiin abdiin kutini naan jedhe abdii osoo kutetin rabbiin asin nagahu kiyyaaf dammoo በጣም ደስ ብሎኛል ጋ ረቢ galatooma ulfaadhaa warroonni keessaan naa baara istaayilii warroonni naa bilbilaa jirtanillee
warroonni gammachuu kiyya manallee dhufuu barbaadan warroonni dhiyoo jirtan koottaa gammachuu kana wajji qoodamaa isiniin jedha galatooma ulfaadha arda ishii ደግሞ biratti arguu kootiif በጣም ደስ ብሎኛል ati maal jettu ummata kana waa jettu ዝም አልሽ Omaan jettu lakkee anna dheeraa ulfaadhaa galatoomaa nuuf jiraadha bakka jirtanitti nagaa nuuf ta'a jedhanii እና akkasii inshaallah fayyaadhuma hin qabne ammallee nu kadhadhaa akkuma kaleessa salaattanii warroonni maqaa ishiitiin sunnaa salaattanii rabbii keessan naa gaafattani ardhallee fayyaadhuma hin qabne naa kadhaa rabbii keessan fayyaadhuma hin qabne warroonni isin mufachiisee jirullee dhiifama guddaa warroonni natti mufattanii jirtanillee dhiifama guddaa በእኔ የተቀየማችሁት ቤተሰቦች ካላችሁ በጣም ይቅርታ እላችኋለሁ በጣም እንት ዱባይ ጀራ ወሮኔ ዱባይ ጅርተን ዱባይ ዱፍተኒ ማርጉ ደንደሰኒ እስኒ እንጀራ ሎክሽን እስኒ ፈነርጋ ኮታ ዱባይ ጀራ ኑቲ ከናፉ ሁንዱም ተከሰኑ ገለቶማ ኡልፋዳ ኡልፊኒ እስኒ ዲቆ ደሞ ሀል ሀማታዳ yeroo kanatti ho'allee ho'a kana warroonni Dubaay isin irraa fagaatte ጸሎት አድርጉልን ባላችሁበት ሆናችሁ ዱዓ አድርጉልን አላህን ጠይቁልን ወደ እግዚአብሔር ጸልዩልኝ ወደ አላህ ጠይቁልኝ እፈልጋለሁ አላህ እንድጠይቁልኝ ጤና ሰላም ርስቃችን እንዲሰፋ ርስቅን ከኛል ያከኑበለቱ ወጂን ከኛል ከንቀረበደ አከኑ ፍዴብ akasha shamba goone dalaganne ilmoo babbareeddu akka keenyallee akka nu argannu du'aa nu godhaa isiniin jenna inshallah itti yaadaan jirra ቢያንስ ወጋ 3-4 booda ደግሞ ilmoo ደግሞ አፕላይ ጎዳና የኔ ነኝ ያዳ አይመስልሽም ከዛ በላይ መቆየት ትፈልጋለሽ ከዛ በላይ 4 አመት 3 አመት አላህ ያቀልሽ ነው ስንት አመት እኔ መወሰን አልችልም አላህ ይወሰንልና ስለዚህ ቢያንስ ከእኔ የኔ ሐሳብ 3 አመት በኋላ ነው 3 አመት በኋላ ልጅ እኔ አሁን በሰዓት ልጅ ስለሆንኩኝ እሷም ልጅ ናት 3 አመት በኋላ 3 አመት በኋላ አስቤያለሁ ወጋቶኮ ከባድ ወጋቶኮ ከባድ ዳ ዋንቴ ቪ ኦልሞስት ወጋቶኮ ዞንታን ወጋለ መሰለኝ ረቢቱ ወይካም መላስ እንቤግ ነው አቡኪ ወርቂ የቦሌሰክ የቃሊ እንኳን ደስ አለክ ሀቢቢ ሚስቴ መታለች ተሽሏታል ካቴ ዴምቴ ፈይቴ አርዳ ኢስናፎቴ ተኩኖ ዱባይ ዱፍቴ ብያ ካቴ ብያ ዱፍቴ አርዳ ነብረ ጅርት ጉሉ ማሻአላህ ተባረከላህ ጉሉ ማሻአላህ ወንዱም ተከሰኑ ማሻአላህ ናጀዳ ሁንዱም ተከሰኑ ማሻአላህ ናጀዳ ወጋ ለማ ቦዳ ኦኬ ወጋ ተኮ ቦዳ ደግሞ እትንገል ወጋ ለማ ቦዳ ኦኬ ኢንሻአላህ እናስብበታለን እና ሁለተኛ ልጅ ደግሞ ለመድገም ከባድ ነው እሷ የሰጣችኝ እንትን ደግሞ አለ ቻሌንጅ አለ እሷ የሰጣችኝ እኔም የራሴ ትልቅ ካምፓኒ መክፈት እሷ ደግሞ ትልቅ ይሄን ካምፓኒ ለመክፈት ህልም አለንና በቃ ትልቅ ነገር ማስራት ነው ፍላጎታችን ለዚህ ህዝብም እኛም እርስ በእርስ ትልቅ ነገር ነው ማስራት የምንፈልገው ትልቅ ነገር እና እንደዛው ይቀጥላል በስንቱም ይቀጥላል በስንቱ ሳይሆን አሁን እራሴ አብዲ ሆኜ እሷም ተምሪ ሆና ትመጣለች ብዬ አስባለሁ በራሳችን ነው የምንመጣ አማች ኡፊ ኬኛ ዱምና ሰገሌ ነማቲ ነው ሶንታኔ ሰገሌ ኬኛ ሻምባ ጎኔ ሲም ብራምባና እንዱፍ ከናፉ ደግሞ ትፉምና namni nun cabsu waan ta'eef rabbiin malee nama jechuun nama